Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht. Un toom vieeden Mol, daut wie met Albert sien Zeichnis, sien Läwen derchgonen. Un daut es werkjlich sea scheen. Soo, ekj kjan die aul äwa 7 Joa, boolt 8 Joa. Un daut es eefach soo harlich, ooda goot to seenen, waut Gott jedonen haft aun die un derch die. Soo, du best von Paraguay mol hia en Bolivien en Waldheim oba oppjewossen, von kjlien opp aul. Un en de Jugendtiet wia nich soo goot daut Läwen, nich soo, du wist, daut dien Läwen, daut jinkj no de Hal. Bat eenes Doages du bat dise Entscheidunk kjeemst, daut wie met waut aundre Evangelisten doa wieren, un daut wie räden von Jesus un daut du doa de Entscheidunk fa Jesus nämen deetst, woo dien Läwen veendat wort, woo du de Krauft vom Heiljen Jeist kjrichst. Un dan kjeem oba Vefoljunk, ziemlich Vefoljunk, daut see sea jäajen dit wieren, waut du deetst. Un oba de Heilje Jeist halpt die, dise Vefoljunk to wadastonen. Soo, daut wia rajcht bie Abraham, nich soo? Jo. Un een Dach, aus du de mennonitische Post läsen deist, dan feelst du, woo äwa die waut komen deit, wan du läst, woo Billy Graham, een Evangelist, jestorwen es, un woo äwa die dise Krauft komen deit, toom evangelisieren gonen. Soo, un daut et dan opp de Gauss passieren deed, daut de Grupp Jugendliche sikj bekjieren deeden un dee enne Kolonie wullen daut twei moaken, oba daut jinkj nich, wiels Gott haud emma siene Haunt doafäa. Woo jinkj daut dan von doa wieda? Sí, dan, wan daut aules soo toonaum, ooda Veendrungen passieren deeden. Un de Wajch wort dan äwa dee Tiet uk schwoa, dan aules toop. Un dan veluar ekj een poa aundre Oabeitsstäden noch, waut ekj haud, un dan must ekj tus bliewen. Veluarst aule Oabeitsstäden, must tus bliewen. Jo, daut ekj Fensters must hacken. Bosch hacken un Fensters. Un daut wia dan nich soone goode Tiet. Biem Bosch hacken, soo kunn ekj mie von jane Mana, wua ekj toop schaufen deed, kunn ekj, bruck ekj nich met dee toop schaufen. Un dan kunn ekj eefach mea, eefach perseenlich met Gott beläwen un mien Läwen faust opp daut bie, nä? Un dan de latste Tiet, soo, jo, soo wia ekj opp, dan haud ekj dan aule Tieden tus jeoabeit, soo, un dan opp eemol dan wort et bloos noch schwanda aus noch aule Joaren trigj. Daut sent je 4 Joa, wua ekj doa dan sie jewast, von 16 bat 20 sie ekj doa jewast. Soo, dan deed ekj von 20, dan leet ekj aules lijen. Soo. Dan wullen see mie noch tweschen un wullen see mie aul von Hoff schekjen, oba hey, deed noch goot. Un nu wia daut aulsoo bloos meist bat doa. Un wan de Wajch noch soo schwoa wort, dan entscheed ekj mie rut to gonen. Soo, un woo wia daut krakjt, dän Dach, wua du rutjinjst? Woo passieed daut? Jo, jo, aus ekj rutjinkj, dan, nä, ekj haud kjeen Jelt, ekj haud nuscht. Un see, daut ekj rut, jrebbel aus ekj wia doa nich, un ekj kjikj miene Famielje noch aun, docht ekj soo, daut es nu daut latste Mol, un ekj wist, daut ekj wudd nich mea kjennen trigjkomen. Un see, dan jinkj ekj von Hoff un fieed mie rut. Un Haudst irjent Frind, waut die rutfieren deeden? Jo, Frind, waut mie rutfieren deeden, dan daut latste Enj, woo see deeden mie von Ekj weet bloos, daut ekj kjrieech een Sindach soo owes, kjrieech ekj een Aunroop, daut doa wia een Jung, waut Albert heet, dee, weetst, ekj wist dien Nomen nich mol bat dan. Wiels du haudst die donmols, wie hauden ons bloos tweemol jeseenen, dän eenen Owent, wua du die bekjieet haudst, un dän eenen Owent, wua wie doa wada hanjekomen wieren. Oba doa wieren emma väl Junges, ekj haud dien Nomen vejäten, daut es, wie hauden ons dee nich oppjeschräwen. Wie bäden oba emma fa die. Un wie haben sea väl jebät, wan wie doa äwa dee Kolonie verbie foaren deeden. Ekj weet, waut wie emma deeden, miene Fru un ekj, wie muaken ons Fensta op vom Foatich. Un wie muaken een Leet aun, wie muaken daut lud aun, soo lud aus ons Foatich kunn. Un daut sajcht groote Dinja, waut Gott doonen. Un groote Dinja sent em Komen. Un daut bäd wie emma äwa dee Kolonie. Wie strakjten onse Haunt äwa dee Kolonie rut un haben daut jebät. Groote Dinja woaren komen, groote Dinja woaren komen. Oba wäa dise Jung, wie wisten daut, wie wisten, wie kunn mie von die denkjen, oba ekj wist nich mol mea, woo du utloten deetst, woo dien Nomen wia. Dee säd mie bloos, daut es een von de Junges von dan, nich soo, von 4 Joa trigj. Dee es von Hoff veloten. Un dee woat doa un doa, wua wie dän hanbrinjen, kaust du dän doa aufholen. Daut es de boseste Entscheidunk, waut ekj jemols jetroffen hab. Ekj rand no mien Schlätel, hupst foadich hinja, ekj säd miene Fru, ekj foa doa han. Un dan fua ekj doa han un doa trof wie ons dan een, veleicht Klock 10 soo owes, ooda waut. Klock 10, jo. Aha. Ekj weet, du wieescht schwiensch un meed un oppjeräacht un wist meist nich, waut to sajen. Un ekj jeef die dan eene Omarmunk un see, woo wia daut dan? Jo, un ekj haud eemol een Post jeläst von eene Konferenz. Aha. Un doa wia eemol eene Konferenz, Medienkonferenz. Medien, plautdietsche Medienkonferenz. Plautdietsche Konferenz. Aha. Un daut wia eemol en Mexiko. Un näakjstet Mol jlikj en Dietschlaunt uk, nä? Aha. Jo, doa laus ekj doa eemol un ekj haud die gaunz behoolen. Ekj wist, daut wia Eduard Giesbrecht un dan noch een aundra. Aha. Soo, dän aundren sach ekj doa nich. Aha. Oba die sach ekj doa. Daut wia Eduard Giesbrecht, un wie sent dan wada en Mexiko un dan opp eemol sach ekj nu wada en Dietschlaunt. Een Bilt von woo hee en Dietschlaunt wia opp soone Konferenz. Un ekj docht soo, na, waut, dee Mensch, dee es hia nich mea. Soo, dee wont je veleicht en Mexiko ooda en Dietschlaunt, ekj wist je nuscht von. Oba see, dän Owent, aus, daut säd mie uk kjeena, dee säd bloos irjentwäa wudd mie doa aufholen. Aus du doa aunkaumst, dan saj ekj hia, dit es de Mensch, oba wada, dit es Eduard Giesbrecht. Jo, ekj weet, du fruachst mie noch een poa Mol, best du Eduard Giesbrecht? Daut feelt sikj soo spossich, ekj säd, jo, ekj sie dee. Un eent von de ieeschte Sachen uk, waut du sätst, daut du wust bloos eene Nacht bie ons bliewen, du wurscht ons nich stieren. Wiels domols, aus wie daut tweede Mol die besocht hauden, wie hauden wada tweemol no de Kolonie jefoaren. Daut tweede Mol, dan haudst du aul Veschläajen jekjräajen, dan fruachst, haudst du miene Fru jefroacht, aus du met ons no Hus kust, du wust dan aul utkjläwen, nich soo? Du wieescht 16 Joa. Un miene Fru haud oba jesajcht, wan du unjajäarich wieescht, kjenn wie die nich metnämen. Daut wudd kjeene Probleme met däm Jesaz jäwen. Un lota hab wie foaken mol jewundat, hab wie daut rajcht entscheiden ooda nich? Hab wie daut goot jedonen? Vondoag saj ekj, daut es goot jewast, daut wie die doa jeloten haben, wiels daut es de Wajch, woo daut Evangelium en de Kolonie aunkaum, nich soo? Jo. Un uk woo mie daut uk deit, waut du aules derchjegonen best, oba wie seenen daut vondoag aus rajcht, waut wie entscheiden hauden, dän soo owes. Un nu docht wie noch emma, wie wellen die nich. Doawäajen hab wie die domols nich metjenomen. Jo. Un oba wie wellen die hia haben. Soo, dan bleefst du, weet nich, een poa Nachten doa en onse Jäajent. Ekj weet, du kjeemst one Kjleeda. Miene Fru jinkj eefach, ekj un miene Fru jinjen en miene Stow nenn, ekj neem eene Tausch un schmeet dee voll Kjleeda von ons. Wie sent nich jlikj groot, oba wie paussen ons miene Kjleeda. Jo. Ekj schmeet dee voll Kjleeda un säd, daut sent diene Kjleeda von nu wieda. Un waut wia dan de ieeschte Deel? Jo, dan wond ekj dan doa eene Wäakj, wua ekj doa dan rom wia, un dan kjeem krakjt daut Sakramento aun. Wada een Takt vertikal. Un äwa dän Tiet, wie hauden lang nich mea Phones doa jehaut. Aha. Wia gaunz vejäten, soo, dan wia hia dän Impakt vertikal nomen worden. Aha. Un soo dan wia daut Sindach, wua ekj dan ut Kolonie buten wia, un dan Friedach wia Impakt vertikal, bat Sindach un Sindach. Du wieescht Steve Wall, de Rädna. Steve Wall von Mexiko. Jo, soo. Jo. Aha. Un dan, woo jinkj et opp dän Campamento? Un fuaz aus ekj biem Campamento aunkjeem. Aha. Un jo, aus ekj biem Campamento aunkjeem, un dan bleef ekj eng aufstonen. Aha. Un dan weet ekj noch krakjt, woo daut Spell, woo de Musikj doa wia. Un daut haud ekj veloaren, eefach hia saut kjeena derch. Un hia saut kjeena derch, wan de Menschen, waut nich derch sauten, nich met soon ludet Spell waut doa wia. Oba dan kjeem ekj noda un dan opp eemol dan deed et. Un dan wia et krakjt aundasch, waut ekj mie väajestalt haud. Aha. Soo jinkj et scheen opp, jo. Jo. Soo, woo wia diene dan ieeschte Tiet buten? Fungst dan eene Oabeitsstäd un soo wieda? Jo, dan oabeid ekj doa hinja Conner, wua wie hinja Chihuahua. Oabeid ekj doa een Stoot un dan wia doa daut nich daut rajchte un Ekj weet, irjentwanea dan hab wie dan fungen wie emma wada mol, ooda du kjeemst ons bie ons mol besieekjen. Un dan fruach ekj die, Albert, best du aul jetauft? Waut sätst du mie dan? No, ekj sie noch nich jetauft. Wan, woo nich? No, ekj mott ieescht bäta woaren, jo. Noch emma jleew ekj, hee mott bäta woaren. Daut es nich wie waut bäta woaren, daut es Jesus waut ons veendren deit. Sí. Daut es waut ekj die dan säd. Soo, un dan irjentwanea leet see dan taufen, nich soo? Sí, un dan oabeid ekj noch een Stoot fa een aundren waut noch. Un sie ekj emma no Waldheim jefoaren. Un kunn nich, haud nich emma waut toom foaren un wia nich Tiet. Un dan lota dan, sí, dan haud ekj de Oabeit, hia deed dan opp un dan kjeem ekj hia un schauft hia doa rom un dan, see, dan leet ekj mie hia taufen. See. Soo, woo feelt sikj daut nu, daut du wiet auf von diene Elren wieescht un daut du eefach een gaunz aundret Läwen aunjefongen hast? See, de ieeschte Tiet docht ekj soo, met miene Oabeit aules, daut ekj docht soo, daut daut bäta, wan ekj wudd wada tus wonen. Wan ekj Gloowen lieden, jinkj doch bäta aus met de Oabeit lieden. Eene goode Oabeitsstäd haben. Oba see, met de Tiet haft sikj daut aula veendat un de Oabeit wort bäta un Soo daut wia eefach uk, wia daut een Wesset, daut du veleicht must eefach lieren, jo, daut eefach daut nie auntonämen. Du wieescht soo jewant, dise Vefoljunk to lieden, daut daut feelt sikj eefach veleicht spossich fa die, stal ekj mie soo väa, daut du nu nich dise Vefoljunk lieden deetst. Jo, wan ekj wia, ekj weet daut, aus ekj 16 wia, dan säd mien Papa noch, disen Gloowen, dee moakt mie doot. Un ekj saut aum Stool, wua ekj eejentlich veschwien, soo mea ooda weinja ooda waut. Un daut daut ieeschte, un daut schockt mie sea. Un dan lota aun, wia ekj daut jewant. Soo, ekj hia Soo, du wieescht aufjehoat fa dit. Jo, nä, ekj kjan je nuscht waut aundret. Un dan hia besied, dan wia daut eefach soo, Menschen musten von Jesus räden. Aulsoo, dee musten fuaz, wan een Mensch es, waut nich haft, dee must daut met die deelen. See, aus see, wan daut nich, mie wia daut nich dietlich, woo Menschen daut nich deeden. Un daut, du kaust väle Sachen von hia nich vestonen. Na, väle Sachen kaun ekj nich vestonen, oba must mie towanen un Un oba to jlikja Tiet wia dien Zeichnis, schieed väle Menschen aun, daut see mol aufjescheddat worden von äa veleicht een schlopenda Gloowen, waut see nenjekomen wieren, nich soo? Een Gloowen, waut bloos jlikj wajch wia, wua nuscht loos jinkj, nich soo? Jo. Un woo dien Läwen, woo ekj daut see, woo dien Läwen foaken no Enj kjeem un daut aufscheddren deed, daut Menschen opp eemol nodenkjen, see, wudd ekj reed sennen, dit derchtogonen, waut Albert derchjinkj? Sie ekj reed fa aulen Pries Jesus emma rut to prädjen, Jesus to sajen, fa Jesus entostonen? Sie ekj reed, uk wan de gaunze Kolonie jäajen mie jeit, uk doano stonen to bliewen un soo wieda. Soo, ekj weet, woo ekj daut von besied sach, du wonst doa nich dicht bie ons, oba wieda auf, oba woo Menschen eefach von dit Zeichnis aufjescheddat worden, nich soo, un nodochten. Soo, mie sitt sikj soo, onse Tiet es wada to Enj, oba ekj wudd noch sea jieren wellen vetalen von woo daut von doa wieda jinkj. Doa es noch väl waut, oba dien Läwen dan werkjlich funk dan aun opptobleien. Von, doa wia eene, ekj wudd daut soo sajen, doa wia eene Tiet eefach, wua du die must wanen, buta de Kolonie to wonen, nich soo, wua du disen Prozess jinkjst. Wie woaren dan daut näakjste Program vetalen, waut en dit niee Kapitel aules wia un woo Gott dien Läwen oppbleien leet un waut en dit niee Läwen wia. Oba ea wie Schluss moaken, hast du noch Wieed fa onse leewe Frind? See, et kjemt emma wada. Jesus folcht aul, wua wie sent, wua emma wie doonen. Un daut Wichtichste, wuarom mie daut soo wichtich moakt, wan ekj met daut aul derchkom. Soo, wan aul daut äwent nich mea deit, oba Jesus, dee jeit met ons un dee velat ons niemols, wan wie ons gaunz no am hanjejäft haben. Soo, un hee jeft ons bloos dan, wan wie ladje Oarms haben, toom aunnämen. Soo, wan wie aundre Dinja enne Haunt haben, wan ekj een Biespel een aundret Dinkj enne Haunt hab, ekj kaun nich sien Poat aunnämen. Wan ekj miene Henj voll. Jo, wan ekj hab miene Henj voll, dan mott ekj daut eefach loosloten. Un nu saj ekj, ekj näm dit aun un daut es dan waut doa kjemt. Wie gonen wieda wajch un haben ons entscheiden, met Jesus to gonen. Amen. Välmol dankscheen, Albert, fa dit vieede Program. Wie woaren noch een latstet Program haben, daut fefte Program. Un daut es, wua daut Läwen dan, wua hee dan stoot aul hia buta Waldheim jewont haft un wua daut dan soo rajcht aunfangt opptobleien un doa eene niee Tiet kjemt. Un wua de niee Jrenzen komen, ooda wua de meist Jrenzen loos woaren, wua ekj mott soo sajen, wua Gott die nieet Launt jeft. Weet nich krakjt, woo ekj daut wudd beschriewen, oba wie woaren dan wachten bat daut näakjste Program. Mucht Gott die säajnen. Un mucht dien Läwen uk oppjescheddat un oppjemuntat woaren von derch Albert sien Zeichnis. Gottes Säajen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.